final, j'ai fait ces vers qu'un bien indigne pécheur, bien indigne, après tant de grâces données, lâchement, salement, froidement piétiné, par mes pieds de pécheur, de vilier les pécheurs. J'ai fait ces vers, Seigneur, votre gloire encore, votre gloire douce encore qui m'attente, toujours, en attendant la formidable attente, ou de votre courroux, ou de ta gloire encore. Jésus, qui put absoudre et bénir mon péché monstrueux, mon crime bien plus tôt, je me remonterai de votre amour plutôt que de mon effrayant et vil et le péché. Jésus qui sut bénir ma folle indignité, bénir, souffrir, mourir pour moi, ta créature, idée avant longtemps, choisie dans la nature, créateur, moi, ceci, pourri d'indignité, aussi, Jésus, avec un immense remords, et plein de tels sanglots, à cause de mes fautes, je viens et reviens à toi, crampe aux côtes, les pieds pleins de cloques et les usages morts, les usages du cœur, de la tête, de tout. Mon être, on dirait cloué de paralysie, navrant en même temps ma pauvre poésie, qui ne s'exhale plus, mais qui reste debout, comme frappé. Ainsi le troupeau par l'orage, berger en tête, et si fidèle nonobstant, mon cœur est là, Seigneur, qui t'adore d'autant, que tu m'aimes encore ici parmi l'orage. Mon cœur est un troupeau dissipé par l'automne, mais qui se réunit quand le vrai berger siffle, et que le bon vieux chien, sergent ou remords, gifle d'une dent suffisante et dure à ses vengeances. Affreuse que je suis, troupeau qui m'en allait, à une monstrueuse et solitaire voix. Oh, me voici, Seigneur, où votre sainte joie, votre package simple en libréo, j'allais, naguère, et le lin pur qu'il faut et qu'il fallut, et la contrition, hélas, si nécessaire, et si vous voulez bien accepter ma misère, la voici, faites-la, telle, hélas, qu'il fallut.